All Israel Radio Station Meitei Program phat hitan news sei kit taute. Tuni October tarik 10 ahitan, Friday ni. Kut ahi nalai in nabonchauvin Moadim LeSimcha. Masapen in tuni a good news a pat ding kati le vangset umtah in jan a chun sepai khat ichan uve, adau me. Asei u chu dih mong mong e, Hamas ten ceasefire ahung um ding kon chakhat le ha bol in ahin bol thokang ho thi, aphat u kichai hen uva. Aphat akichai ding kon chakhat na ha pan a hung pan tabang uva khu. Hamas te jong ceasefire um ding kon seh le ha pan a hung pang uvin jan ha. Sepai te ceasefire um masangin do tin ahin do uvin jan a chun sepai khat ichan lo tauve. Lungset um in dau me. Baruch Dayan Emet ti ding hi jing e. Ama hi, amin chu Michael Mordechai Nachmani kiti, kum 26 ahin. Ama hi Dimona a kona ahin. Kol jong hi maithei chu. Alim vang chu Kol tobang kilou be lou pi. Dimona lang mi ka asei popo le Kol dinga ka ginchat ding Dimona khu. Kol jong kilou thim ho chu theng da kisei le. Alim hi ka vet le. Ipi chu tile, jan a chu sniper khat in akap lih ahi ti uve. Dam val behseh jeng e. Ipi kilou ponte. Baruch Dayan Emet ti ding jeng e. Ahinla, kipa um in good news. Sniper pa kap pa chu ahin khol uvin ahile, apheng hol jeng uvin ahile, sepai ten building khat akiselna khat amu uvin. Ahedoh uvin akiselna building chu. Hoitah a avet lhah ule sunga chu Hamas te ijat ham um e ti ahet phat uva chu. Chu ahile. Tiva mo in sniper pa seh seh um poi, Hamas te dang um e ti ahet phat chu building pumpi chu. Ahin rocket ahin kap ule pon chu ke hung chu hung gui te hung chim lhah le. Chua chun Hamas te mi li athi. Along akaidoh uvin, sepai ten. Anoiya, building noiya, building in achip khum. Mi tamtah Hamas te aum uve ti chu. Asei u le mi 40 tabang ana um nalai uve ti. Apha val behseh, kalung alhai sea jeng e. Joy kati de. Sala, kipa um val behseh jeng e. Mi 40 tabang chu ahingin a building hung chim chun adel khum uvin chua chun. A u po tapouve ti uve, kipa um val behseh jeng e. Phai, khat langa lunghan um tah kit khat chu. Tua ceasefire a um theina dinga, eiho koltang ho hung kile theina dinga, ilhadoh diu, Israel government alhadoh diu ho chu ana ngai tangun. Tolthat, Israel te sepai toh civilian ho that mi 25, mi 250 tabang terrorist akhutna thisan, Juda te thisan um mong mong, um thengset ho jong potdoh ding ahi. Hiche ho lah a chu, 2000 kum a Ramallah a sepai ni, reserve duty bol ni sepai ni, lampi lah khel uva, Ramallah a kitol lut uva, chua ana thau chu, tha mai mai lou, amal tel jing u. Hiche a, alamkai a pang ho jong chu tua hi lhadoh ding lah a hung jao kit tauve. Da um e. Ahinla, kipa um in, Itamar kiti kho a, Fogel kiti te inkote that gat achate ho jan a, Shavuot kut ni a gathat te ho chu miten amateni vang chu lhadoh ding lah a jao poi ti. Kipa um val behseh cholo vang chu. Hiche le alamkai pau Marwan Barghouti kiti pa jong lhadoh lou diu ahi. Apha e. Da chu um tho ve. Cholo hin amaho ilhadoh jongle imacha pengthah ding go pouve ti te vang kichem tam. Jan hi a kasei, jan hi masa a kasei, jan hi masa a te. Ofra koma, Chesed Avraham kiti farm khat na alampi a bomb ana kam te chu. Amasapen in good news, akam te lah a khat pa chu, lamkai pa chu akap lih tau chu sepai ten. Amin jong chu Jihad Agaz ahi e. Jihad Agaz. Agaz chu cha, ipi tai hon. Naspati iti un. Naspati, suicide naspati ahi. Eiho pao le le. Nasa val behseh thei lah a kichat um pen inte. Suicidal naspati, Jihad Agaz. Hiche pa chu alamkai pau hiti jan a athat uvin, amapa hi athusim ana ngai tangun. Kum ni masanga chu jail a in lhadoh u. Ajeh chu Supreme Court te mi chavai te in. Ama in, hoilai ha Ofra, Shiloh a, mi ni kelngoi chinga che ni chu heicha a atu. Hiche chu, heicha atu chu, aluchang tah atu peh u, tuchan gei amapa chu, iti ti ding ham, hoitah a natong thei talou jeh a chu, pi khat na, nekhe, invalid a um ta, atu pa chu. Ahile Supreme Court ten ipi ti ham, police te in file abol u chu, abol dan dih lou, adih poi ti uva jeh a chu, hiche pa chu, ahin lhadoh kit u ta. Ahin lhadoh kit lou chu ama chu pengthah mala asal a tua chu mi that dinga bomb kam kit. Pha chu jan a kap lih u chu. Kap lih te police te chu Nobel Peace Prize pe ding ahi sal la. Ka lunglhai sel. Vangset umtah in jan a chun, i khat, Gaza a Golani te sepai mi li kitongkha tiuvin. Pangal te bol lou, amaho a gari u, a lampi hoimo vala akitolna chu gari u chu accident in, asunga tou a mi li kitongkha uvin, a serious thim uve tiuve. Hung damdoh teu hen ipi chu tale. I chi jou le, khatvei lhakhat masanga Ramot a mi ni terrorist ni in mi civilian ho bus tou ho ahin ban kap jeng u ahin tha jeng u chu. Hiche a teni terrorist teni chu khat, hiche a khat pa vang chu i khat ama a terrorist teni chu ni ni a tha toh chu. Hiche a terrorist khat pa joh chu a in chu tu jingkah chun akapset peh tauve tiuve. Khat pa chu sotna akapset tau chu. Ani na pa kapset lou le pa chu tuni, tu jingkah chun akapset peh tauve tiuve, kipa um e. Ti beh chu ibol thei u le kipa um e. Chule i, tua hi ceasefire ahung um hi khat condition khat chu tua hi America te in sepai 200 tabang ahin sol diu, Gaza a um diu, ahung lhung tai diu chu khenkhat in ahung lhung uvin tua hi Sunday ni a kon a khom Gaza a pangal te achin tup diu ahi ti chu, pangal ten boina ahin bol kit lou dinga, pangal te achin tup dinga um diu ahi ti chu. Pha e, kipa um e. Aphai ti ding jing e. Yo, sepai te ong doh uvin ding, koimacha sepai te, icha te ho sepai a che ngai talou ding. Lunggim tah a nu le pa ten in a i ngau ngai talou ding, kipa um e. Thengtah in kisei le apha pen jing e. Hiche jou le, kipa um tah khat chu. I Kiryat Arba te koltang pa ama dinga jong hatah a kitao, Eitan Mor kiti pa chu, tua hung lhadoh ding lah a chun ama jong ajao ve tiuve, adam nalai e tiuvin ama jong Sunday ni ahilou le Monday ni le hung potdoh ding ahi tiu chu. Apha e. Hiche jou le Turkey te in ipi thu hitam, Hamas ten mi thum le li kamu jou lou um tai ti chu Turkey ten. Keiho nen hi kithopi ung kate kamu, keiho kahung kithopi le kamu pai jeng diu ahi ti kit uve, ipi thu hitam kihe talou. Apha e ti ding ahi jeng e. Chong chu bol thei u le pha e, kipa um e. Chule kipa um tah khat chu tua hi jan hi a chun i khat abol uvin, survey abol uvin, Israel a. I khat election hung um ding hile koite ahat pen dem ti ho ave uvin ahile, Likud te ahat pen in, chikeu se chu louvin, opposition te kavet da uva, kavet da, imacha boldoh lou akam keu se, Yair Lapid kiti pa party te, Yesh Atid kiti, amaho tu chung election hung um le kai talou diu ahi tiuve. Koimachan thu lah talou dan ahi. Vote seat li jong amu jou lou ding uva kisei, kipa um uva behseh jeng e. Apha e. Athil imacha dang lou ma bang Bibi dem keu se, aman boldoh lou umlou. Apha e, apha e, kipa um e. Khat langa international news a, leiset pumpin kipah tah in tua ceasefire um ding chu. Mi jouse lamkai ho jouse kipah tah in nei khat uvin. England te Prime Minister pa ajahcha lou ba ha thu aseina a chu ama hapanna a hung um tabang hon seidoh go ve tu lungdon um tho ve. Jachat vang helou tho ve. Ama chu hung kinu not go ham ham e he chu hoi khat lah a chu. Amin pha chang lah a chu. Da um dan dan chu. Lo su um e. Pakila ponte. Hiche jou le ikhat, mi tamtah, lamkai ho tamtah, leiset a lamkai ho tamtah in tua hi Donald Trump hi Nobel Prize pe ding ahi tin, ama chu vote apeuve tiu chu. Engle Nobel Prize a judge te mi nga te khu, chule khu Donald Trump vet da keu se hi kin uva pe nom hih ve tau ka tahsan lou pi. Tah tah. Ati chu Donald Trump in tulai Khiloni lang ho policy ai khat jeh ahi, adou jeh ahi ti jeng u te. Nuijat um tah khat ga sei inge katin, ahe khalou eimite na um kha u le. Nobel Peace Prize kiti hi leiset a prize kipe lah lah a sang pen a sei u ahin. Ipi jeh a Nobel Peace Prize kiti ham? Hiche Peace Prize hi Nobel kiti hi ipi ham, ahilouleh koi ham ti di joh ahi. Hiche Nobel kiti pa hi amin tahtah chu Alfred Nobel kiti. Ama hin, nuijat um dan chu. Ama hin ipi abol le, ama ipi ana hi a, ama min a leiset a Peace Prize sang pen um ham tile ama hin bomb ahung semdoh masapen loi ahi ama, dynamite kiti bomb, bomb bala tabang amol a um ho. Hijongle, ahat, ahat ho. Hiche hung semdoh pa ahin. Alfred Nobel kiti pa hi. Hiche chu ama min a Nobel Peace Prize kiti hung kiphudoh ahin nung, kalung adong thouvin. A bomb chu ipi dinga asem ham kiti mai le, bomb chu gal a mi thana ding kiti mai le, ho he a kit na chu ama min a chu. Prize, Peace Prize alen pen ahin semdoh kit u chu nal tho ve. Ahile chu a chu, ama hi adih tah chu Juda hi nalai chu. Juda hi nalai, apa te jong Juda hi uva. Ama dynamite ahin semdoh a, hiche a chu tua hi ama min a Nobel Peace Prize kiti chu leiset pumpi a min aha ikhat pen u hi, aha ngaisan pen u hi nalai e. Ipi kila dia. Aphai. Hiche jou le, kipa min ceasefire ahung um jeh chun, ikhat, Germany ten jong tua hi, eiho koma Israel te koma meipum imacha, meipum galvan ho joh talou diu ti chu, ka cancel tauve tua hi, ka joh kit thei u ahitai, ati kit tauve. Lungdon um tho ve, panna bei, ka ngaichat lou phat na chu nahin joh kit diu na, ti khat nung um joh chu. Gal a kichai le, kingaicha be talou ahi kati, hiche phat na chu eijoh khum diu. Nal tho ve. I ngaichat lai chu joh nom lou. Ipi seina ham jong kahepoi, lungdon um tho ve chong chu. Pha tho ve, tiu te. Chule, ipi thu kit hitam, Jani a chun Belgium te Prime Minister pa Pangal ten tha di gouvin, ana tup nasa lheh jeng uvin. Mi nga ham, mi gup ham, ana kigouvin, aguhthim cha a ama chu tha di gouvin, police ten amaho plan chu ahin hedoh uvin, athilbol u, athilbol got u, athiltum u, alolhin masangin abonchauvin agaman doh man uve tiuve. Pha e, kipa um e. Ipi jeh a ama penpen chu tha di got u ham jong lungdon um tho ve. Ama Pangal te lungset loi ta, amaho Belgium te gam jong Pangal ten tou phau ta. Pangal te thunoi a um ta. Ama penpen ipi dinga tha di got nalai u ham lungdon um tho ve. Pha tho ve ipi chu tale. Hiche jou le Italy government in jong tua hi Pangal ho achim mama dan u hitan tua hi dan thah khat ahin sem kit gouvin tua hi Pangal te numei ho kisemna burqa kiti amai jouse kitomna avom keu se akisem u chu khu tua hi khap di go tauve. Public a insunga nalom le kisem uvin, ahinla public a nom tengle namai nasel thei lou ding ahitai tin dan. Tua hi ahin sep lut, amaho parliament a ahin thelut tauve tiu. Thelut ding ahi khat tauve, draft abol tauve tiu. Apha e, kipa um e. Europe ma ihet lou vanga mun tamtah a che um ta chu. Sweden a jong abol tale kilom. Hichu le Switzerland a jong abol le kilom. Numei hon amai akhu thei lou ahitai. Hijeh chu pasal terrorist ho numei sem a kisem thei talou ding. Tina khat ahi, apha e, chujong chu. Thilpha ahi, thengtah a kisei le. Chule, ipi thu tam tu jingkah chun lungset um lheh jeng in Philippines te a in kiling nasatah ana um kit in. Tuchan gei in imacha news a kihe na, news a imacha kihe nai poi. Jongle, anasa lheh jeng e tiu le, 7.6 ahi tiu chu. In ho jong aha set lheh jeng in, ikhat tsunami jong um ding aginmo jeh uvin warning, siren aging dungdung jeng e tiu chu. Khonung lang te lam chakhat. Hung kihedom tante, Bezrat Hashem. Ahinla amaho jong. Pakai in lungsetna imacha setna tolouna ding uvin Philippines te. Ajeh chu amaho Israel ngaina tah, Israel lungset tah ahin tin chu amaho chu Pakai in ana veng teitei ahin. Hiche jou le akichaina dingin, phailang a Manipur a sepai te in operation abol kit uvin Kakching area abol uvin, meipum tamtah amandoh uve tiuve. Thingnoi mi jong mi ni amandoh uve, Meitei ho lah a. Apha e. Hichan chu hitan tin, tunia dinga news seikhel um le, Pakai in eingaidam hen lang, seikha um le, sepai te ho le, athi be lou, kitohkha be talou ding chule, koltang ho jouse jong damtah a, adamna lai ho, abonchakeiya ahin lhadohna ding u le, hiche jou le, imite ho jouse jong kipumkhat theina ding le, chu elou va adamlou ho jouse jong ahung damdohna dingin, Pakai in niseh a itaonau chu eisanpeh tauhen, nabonchakeiyuvin Chag Sameach, chule Shabbat Shalom.